Ha waktu man in Ibrahim alayhi salatu wassalam, piyandas sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Muna-muna in partandas ha Nabi natu' Ibrahim Al-Khalil alayhi salatu wassalam, malugay siya iyanak. In asawa niya panagnaan hi Hajar, hi Sarah. Malugay sila iyanak. Sambil dimatung in adlaw, dimatung tuud in kasigpit. Masigpit in kabuhianan nila didtu ha Sham. Sambil nakain in Ibrahim alayhi salatu wassalam, maglain sila madtu pa Misr. Karna' manglag sadja kabuhianan. Duun ha ini, laung sin manga ulama, wayruun sa' ni hambuuk Muslim. Apabila in hula' yaun masigpit in kabuhianan, labi awla na awn dayng ha manga hula' bihaun, minsan magkaun. Agun-agun, wayruun kalawagan nila. Amu in minsan hambuuk sungit isud pa lawm sin simud nila, landu' in sigpit. Wayruun sa' ni in hambuuk Muslim maglain pa hambuuk hula', ha supaya sadja lumawag siya sin kabuhianan niya. Wassalam. Na diya niya in liud niya, in asawa niya, hi Sarah, naglain sila dayng ha biladus Sham, madtu pa Misr, ha supaya sadja manglawag kabuhianan. Na wayruun anak nila. Matarrang in kissa, awn ha waktu yadtu pagtawagun Pir'aun. Sa' Pir'aun bukun Pir'aun ha masa sin Musa alayhi salatu wassalam. Sambil dimatung sila pa hula' yaun, laung sin Ibrahim, ha asawa niya, bang kaw asubuhun, magtaymanghud kita ha agama. Maytu' in maksud niya. Sabab bang awn babai ba'gu ha hula' yaun, kawaun sin Pir'aun. Na, puun ta, pagdatung nila mawn, kiyawa' in asawa sin Ibrahim alayhi salatu wassalam. Iyasubu sila, mag-unu kamu, in sambag sin babai yaun, asawa niya, laung niya magtaymanghud ha agama, magtaymanghud. Na wayruun iyun Ibrahim, kiyawa' sadja in asawa niya sin nakura'. Sagawa', tumtumun sin kitaniyu in asawa sin kanabihan, wayruun yan nakamagmaksiyat. Minsan pa asawa hi Lut, iban sin Nuh alayhi salatu wassalam, wayruun sila namarachaya pa Allahu Ta'ala, wayruun nakahinang maksiyat. Na piyatagainup in Pir'aun yaun, ha tungud sin babai yaun, bang hisiyu. Sambil in kahaupuan niya, in babai yaun asawa sin Nabi, di' manjari asawa sin kaibanan. Sabab, ha kissa, nakaiyan in Sarah, laung ni Ibrahim, bang maray asawa mu na in Hajar. Adakala anugharaan kaw anak, makaanak kaw dayn ha babai ini. Na, iyasawa sin Ibrahim alayhi salatu wassalam, in Hajar sambil naburus. In Ibrahim alayhi salatu wassalam, dihilan na sin Allahu Ta'ala anak. Naburus in Hajar. Tabiat na sin babai, amu in manghibugku' siya. Tabiat na sin babai, manghibugku'. Sambil in Ibrahim alayhi salatu wassalam, awn daakan kaniya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dahun pa hula', pa tampat di' tubuan panghiyanum, iban wayruun tubig niya. Sabab in Hajar, in Sarah imiyan kan Ibrahim, laung ni Ibrahim, bang di' mu palayuun hi Hajar, hati niya nagselos na, nanghibugku'. Awn magmula kaniya, atawa awn dayn ha manga mautud dayn ha jasad niya, yadtu hibugku'. Na diya sin Ibrahim alayhi salatu wassalam in Hajar, pa hula', di' tubuan panghiyanum, di' tubuan puun kahuy amu in magbunga, iban wayruun tubig niya. Andu' kailu in Ibrahim alayhi salatu wassalam, malugay anak. Ubus bihaun nag-anak man in Hajar, da, papagputasun sila. Dahun siya pa hula', biya' na sin agi, hula' di' tubuan sin panghiyanum. In kaupuan niya, ha waktu man Ibrahim alayhi salatu wassalam, wayruun na siya, biya' manga nagduwa-ruwa pardaakan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Diya niya na in liud niya kailu. Anak asawa niya, nag-anak na, ngan sin anak ni Ismail, iban Hajar pa hula', amuna in hula' ini. Na pagka in Hajar yaun, biyutang sadja sin Ibrahim, ha wayruun bichara unu-unu. Nangasubu in Sarah, in Hajar. Bat minig na sadja in Ibrahim, nanay ku ri dayn kaniya. Iban, na pagka in Hajar yaun, biyutang sadja sin Ibrahim, ha wayruun bichara unu-unu. Nangasubu in Sarah, in Hajar. Bat minig na sadja in Ibrahim, nanay ku ri dayn kaniya. Iban, ha waktu man nanay ku ri in Ibrahim alayhi salatu wassalam, ampa siya imalup pa tampat amuin level yaun amuin in Makkah, nangduwaa siya. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. Nangindu' in Ibrahim alayhi salatu wassalam, Ya Allah, Tuhan namu', إني أسكنت من ذريتي. Karna' duwa in asawa niya. Bunnal tuud yaun ku nahiyangla' kaymu biyutang in anak asawa ku yaun, andu' yutu', iban sin asawa ku. Ha hula' mu, wayruun panghiyanum, wayruun bungang kahuy. Wayruun pag-usaha dayn duun, ha waktu yadtu. ربنا ليقيموا الصلاة. In tampat yadtu mabarakat. Sa' piyangayu' Ibrahim bang mayan in panubu' niya yaun, in anak apu' ku, palindugun nila, tunayun nila in sambahayang lima waktu iban pagtaat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hambuuk tafsir, ha waktu man in Ismail maingat na man, aw maingat na tumag-ama', nagbalik mari in Ibrahim pa Makkah. Bukun karna' amuin dahun niya na maglundang panun. Sa' awn daakan kaniya sin Allahu Ta'ala ipasumbay in Ismail. Katuy ku na anak niya maingat na tumag-ama'. Wayruun sila nakapagkita', ikaw kunu' hangpu' tahun di' kaw magkita' iban sin anak mu. Minsan sadja cellphone adlaw-adlaw kita ini magtawag, mabaya' ra kita magbalmata iban sin anak ta. Wayruun karayawan sin ama' bang di' malasa anak niya. Na bihaun, in Ibrahim alayhi salatu wassalam, daakan sin Allahu Ta'ala dayn ha hula' Sham pa Makkah, hipasumbay in Ismail. Pagdatung sin Ibrahim mari pa Makkah, nagkita' iban sin Ismail, maingat na tumawag ama' in Ismail. Laung sin Ibrahim, يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. Laung niya, utu', awn wahi daakan kāku' sin Allahu Ta'ala ha lawm sin katugan ku. Daakan kāku' hipasumbay kaw. Unu biya' manga pikilan mu? Sigpit sa awn. In Ismail alayhi salatu wassalam, buk da, يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Hambuuk da bang biya' katu', ama'. Na hinanga in pardaakan kaymu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ayaw kaw magduwa-ruwa, karna' magsabar. Buk mayta', bisan kaibanan ulama, awn biya' siyalla niya sanad sin hadith. Iyasa kunu' sin Ibrahim alayhi salatu wassalam marayaw, amuin utak atawa laring hipanumbay kaniya, iyasa niya marayaw, ampa niya diya madtu pa higad bud. Hipasumbay. Sa' pagkadaakan sin Allahu Ta'ala, agarun niya sadja, wayruun da nasumbay. Amuna in nahinung pangikutan sin kitaniyu magsumbay udhiyah ha adlaw haylaya. Na, in yadtu panagnaan pagkari sin Ibrahim, nagkita' iban sin Ismail. Limaas man in Ibrahim alayhi salatu wassalam, niyuti' na in pungut niya, namisita na isab siya balik mari pa Makkah kan Ismail. Pagkari niya in panagnaan asawa sin Ismail, laung niya, "Hawnu na in bana mu, Ismail?" Laung niya, "Yadtu namanhud, binata," laung ta, "kimita' sin pagkaun namu'." Laung niya, "Maunu in kabuhianan niyu?" Laung niya, "Masigpit." Di' ini, mataud reklamo sin babai. Laung sin Ibrahim, wayruun pangirab sin asawa niya awn ama' niya. Laung niya, "Bang dumatung mari pa bay mu, salam kaniya, sarta' baytai papindahan in lawang sin bay niya." Na, pagdatung sin Ismail, nanaykud in Ibrahim nagbalik madtu pa hula' Sham. Biya' nakahamut in Ismail, laung niya, awn bisita dimatung. Iyasubu niya in asawa niya. Na, biyaytaan sin asawa niya, awn mari mas usug. Nagpasalam kaymu iban papindahan in biya' lawang bay. Laung sin Ismail, in yadtu ya ama' ku Ibrahim, in iyan na papindahan yadtu in lawang, na, patallakan kaw kāku'. Tiyallakan niya in asawa niya. Nag-asawa na isab balik in Ismail alayhis salatu wassalam. Pag-asawa balik, namisita na isab in Ibrahim. Pagbisita niya, iyasubu, laung niya, "Maunu in kabuhianan niyu?" Laung niya, "Marayaw." Laung niya, "Unu in pagkaun niyu?" Laung niya, "Pagkaun namu', اللحم والماء." Amu in tubig iban sin unud da bihan, unud sapi' atawa unud kambing. Di Islam, ayat limambat yaun in limpa sin Ibrahim alayhis salatu wassalam. Ha waktu niya man piyatindug iban sin Ismail in bay yaun in Ka'bah. Timinggil siya ha batu matugas, in batu matugas yaun limunuk siya sambil yaun in limpa niya. Amu in pagtawagun Maqam Ibrahim. Yari ha Makkah. Di' mu kalawagan in limpa yaun, malaingkan yaun ha Makkah. Yaun ha Baytullahil Haram, yaun ha taun. Wassalamu alaykum warahmatullah. هنا مروا.